Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аҟәа ақалақьтә еизара адепутатцәа алацәажәеит аҳабла ҿыц аҟны ауахәама аргылара азҵаара. Аԥсны иаԥҵоуп аҭоурых-культуратә ҭынха аиқәырхаразы ауаажәларратә еиҿкаара, имҩаԥысит уи актәи аилатәара. Ииуль 23 рзы Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ иамшуп. Убри инамадан акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистрра еиҿнакааз аусмҩаԥгатәқәа инарықәыршәан, амҽыша ашьыбжьон Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша амузеи аҟны иаартхоит «Аԥсны абираҟ аҭоурых» захьӡу аекспозициа. 16 сааҭ рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аҟны еиҿкаахоит «Аԥсуа бираҟ ахроника» захьӡу аекспозициа. Ахәылбыҽха 20 сааҭ рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысуеит аныҳәатә концерт. Убри аамҭазы Аҟәа, Черкесски Ҭырқәтәылеи рыбжьара ишиашоу ицо ателеимадара еиҿкаахоит. Аныҳәатә концерт ишиашоу ицо аефир ала Аԥсуа телехәаԥшрала идырбахоит. Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ амш убасгьы иазгәарҭоит Ҟарачы-Черкесктәи ареспубликеи Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәеи. Иахьа Аҟәа ақалақьтә еизара адепутатцәа имҩаԥыргеит изаамҭанутәи аизара. Ирыхәаԥшуан азҵаара хадақәа ҩба: аҳабла ҿыц аҟны ауахәама аргылареи асоциалтә еиқәыршәара аусбарҭа аихшьаалеи. Атема иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ақалақьтә еизара адепутатцәа аахәаԥшит аҳабла ҿыц аҟны Агрба имҩаду ала ауахәама аргылара азҵаара. Уи иаҭахуп ҳәа изыԥхьаӡоу ашәҟәы рнапы анҵаны адепутатцәа рышҟа инарышьҭит. У нас есть понятие категории земли и состав земель. В категорию входит состав земли, то есть это земли населённых пунктов городской застройки, которые относятся к землям общего пользования, то есть парки, скверы. И в данном случае есть статья 15 об административно-территориальных единицах, где написано, что городское собрание вправе утверждать план-схемы и планировку города. Городской планировки, да. Поэтому мы как бы к вам обратились, что в ваши полномочия это входит, и в принципе это не какой-то там развлекательный центр, а такое благое дело. Иазгәаҭатәуп ауахәама дыргыларц ахьырҭаху апарктә зона ишаҵанакуа. Убри аҟынтә ицәырҵуеит ауадаҩрақәа. Апрокуратура ахаҭарнак Инал Кәыҵниа иажәақәа рыла, ари азҵаара Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа ирыӡбароуп. Никто не против его поднять в этом месте, но соблюдая законную процедуру. Статья 15 Земельного кодекса, статья 15 закона об управлении в административно-территориальных единицах не даёт Сухумскому городскому собранию таких полномочий. Состав земли меняется в соответствии со статьей 4 Земельного кодекса Республики Абхазия по представлению правительства Республики Абхазия голосованием депутатов Народного собрания. Аизараҿы убасгьы иалацәажәеит аресторан «Дым» иаҵанакуа аҭыԥ аҟны аҵәцарҭа аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа рцашьа. Урҭ хацыркын шықәсқәак раԥхьа, аха анаҩсан иаанкылан. Этот объект, городской бассейн, отдан нашему боевому другу, нашему старшему брату, как так сказать, у него большой объект с условием, что он там строит коммерческий объект, а будет сделан бассейн для горожан. Ну, насколько мне известно, я тоже это видел ситуацию, там проделаны большие работы, там на несколько миллионов, сделаны выравнивающие слои, там с грунтом были проблемы, но мы как видим, этот наш человек не справляется, и потому мы хотели обратиться в администрацию города, я не знаю, к правительству, чтобы оказали ему содействие в восстановлении этого бассейна. Адепутатцәа иахьатәи реилатәараҿы убасгьы бжьыҭарала абиуџьет комиссиа ахантәаҩыс далырхит Асҭамыр Қәҭарба. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Ашьха Ҟарабахтәи Ареспублика Ахадас иалырхыз Бако Саакиан дидныҳәалеит. Агәыӷра ду аасырԥшуеит Аԥсни Ашьха Ҟарабахи рыжәларқәа рыбжьара иҟоу аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа ҳаԥхьаҟагьы аҿиара шроуа, ишыӷәӷәахо ҳәа азгәаҭоуп Рауль Ҳаџьымба иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаҩит ареспублика арратә комиссар изы. Аусԥҟа аҿахәҭакахьала иазгәаҭоуп. Аполковник Нугзар Иродион-иԥа Ҭыжәба ареспублика арратә комиссар арра маҵзура аҟнытә ихы дақәиҭтәызааит, игәабзиара аҭагылазаашьа инамадан. Аинрал-маиор Андреи Андреи-иԥа Бобуа дҟаҵазааит Аԥсны арратә комиссарс. Абри атәы аанацҳауеит атәыла ахада иофициалтә саит. Егьырҭ ажәабжьқәа. Иахьа Владислав Арӡынба ихьӡ зху Афырхаҵара ахьӡ-аԥша амузеи аҟны имҩаԥысит аҭоурых-культуратә ҭынхақәа ахьчара иазку ауаажәларратә еиҿкаара ҿыц актәи аилатәара. Уаҟа излацәажәоз азҵаарақәа Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы Аԥсны иргылаз, аҭоурых ду змоу ахыбрақәа реиқәырхара ҳтәыла иқәынхо зегьы ируалуп. Имаҷым урҭ реиҭашьақәыргыларазы аҳәынҭқарра имҩаԥнаго аус-нагӡатәқәа. Убри инамаданы зусура ҿыц ихацзыркыз ареспубликатәи ауаажәларратә еиҿкаара, аҭоурыхи акультуреи рбаҟақәа рыхьчара ҳәа хьӡыс измоу аусура хада азкуп еиуеиԥшым амзызқәа рхырҟьаны иахьатәи аамҭазы игәыгәҭажьны иҟоу, мамзаргьы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ззутәу аҭоурыхтә баҟақәа рызхьаԥшра. Аҳәынҭқарратә усбарҭақәа адгылара рыҭан урҭ абаҟақәа еиҳа ахылаԥшра зуроуп хықәкы хадас иамоу ҳара ҳаиҿкаара, иҳәеит аҭоурыхи акультуреи рбаҟақәа рыхьчаразы ареспубликатәи ауаажәларратә еиҿкаара ахантәаҩы Константин Ҭыжәба. Наша цель, главная цель, это содействие органам государственной власти в решении вопросов охраны и сохранения историко-культурного наследия. Мы намерены осуществлять общественный контроль за охраной и сохранением и использованием объектов культурного наследия. Самое главное, мы будем координировать и поддерживать соответствующие гражданские инициативы по сохранению культурного объекта. Ас еиԥш иҟоу ауаажәларратә еиҿкаара ҿыц акультуратә ҭынхақәа ирхыԥхьаӡало абаҟақәа реиқәырхаразы хәарҭара ду злоу акәны иҟоуп ҳәа иԥхьаӡоит Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Иахьа ҳзыдгылараны ҳаҟоу аиҿкаара ҿыц ахықәкы хадақәа ируакуп ақәыԥшцәа иуникалтәу ҳҭоурыхтә баҟақәа рышҟа агәыбылра, азҿлымҳара рызцәыргара. Ари, ҳәарас иаҭахузеи, иацуп аџьабаа, аҭакԥхықәра ду, аха аҿар рҭоурыхтә хдырра иааидкылан ҳажәлар рҭоурыхтә гәалашәара арҿыхраҿы ари иацназго маҷуп. Дасу иҳалшо ҟаҳҵар, абри аԥшьгамҭа арцыхцыхраҿы цәыкәбар цәыкәбарла, ҟәыҵәа ҟәыҵәала, ицила ицула хәарҭара ду злоу аус ахь ишкылсуа ҩашьара ақәым. Аиҿкаара алахәылацәа иҟарҵаз ақәҵара инақәыршәаны, аҭоурыхтә баҟақәа ишакәым ирызныҟәаны, аԥырхага рызҭо ауааԥсыра ирыдло аҭакԥхықәра шьҭыхтәуп. Иара убасгьы аиҿкаараҟны ирыԥхьаӡоит зинда имҩаԥырго аргыларақәа архитектура ахаҿра шыбжьырхуа, ари азҵаара ахылаԥшра шаҭатәу. Иазгәаҭан 2018 шықәсазтәи аҳәынҭқарратә биуџьет анеиқәдыршәо хазы иадырбарц аҭоурыхтә баҟақәа реиҭашьақәыргыларазы ахарџь. Мы обращаемся к президенту республики, к правительству, к депутатам Народного собрания с настоятельной просьбой при формировании республиканского бюджета на 2018 год предусмотреть отдельной строкой реставрацию, восстановление, ремонт одного из памятников архитектуры. Аизараҿы иқәгылоз зегьы иазгәарҭон ари ауаажәларратә еиҿкаара аԥеиԥш шамоу атәы. Аҵыхәтәаны иӡбан ари аиҿкаараҿы иаԥҵазарц 25-ҩык злоу ахеилак. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иԥсҭазаара далҵит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Леон иорден занашьаз, ареспублика аҳәынҭқарратә хьчара амаҵзура амаиор Баҭал Владимир-иԥа Ӷәынџьиа. Ачымазара бааԥсы иҿнаҵәаз иԥсҭазаара зегьы иԥсадгьыл ахьчара иазкын. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Иҳаҩсыз ашәышықәса 90-тәи ашықәсқәа рзы еиҿкааз аҩныҵҟатәи ар рполк иалалоз апатриотцәа рыгәҭа дгылан Баҭал Ӷәынџьиа. Иҩызцәа ирцәыуадаҩуп уажәы дыҟан ҳәа ииасыз аамҭала ихцәажәара. Зегь раԥхьа иргылан иара ауаҩра илан, дгәыбылҩын, дпатриотын. Баҭал Ӷәынџьиа сара дыздырит аибашьра анцоз. Убра ауп ҳахьеибадырыз. Иџьабаақәагьы ӷәӷәоуп, иламыс ӷәӷәан, иуаҩрагьы ӷәӷәан. Ус акы сацәшәап агьып ҳәа иааз ҷкәынамызт. Иҟаз абарҭ ажәыларақәа роума, ус уахынлатәи абри аразведка ҳасабла ианцозоума, даара ихәыцны, иҟәышны убас зхы мҩаԥызгоз ҷкәынан. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага Баҭал Ӷәынџьиа аԥсадгьыл бзиа избоз Кындыӷаа зегь реиԥш ақырҭуа мпыҵахалаҩ диҿагылеит, раԥхьатәи ахәра ахьиоузгьы иқыҭаҿоуп. Баҭали сареи ҳшыхәыҷыз нас ақыҭаҿ ҳацеибааӡеит, иара дыҷкәынан, деиҵбын. Баҭал агвардиа далан, Заза Занҭариа, Асланраа, абырҭ ианеиҿыркаауаз убра далан. Урҭ рцәа иалашәахьан аибашьра шаҟалаз, нас ақыҭаҿы идыруан. Нас аибашьра ианалага иара раԥхьа игылаз иоуп. Арҭ аанкылатәуп, иҳәеит, дагьаҿалеит, ихсит абри ҳконтора аҿаԥхьа абра дырхәит. Нас арҳәашьак абольницахь дгатәуп, ари дҳамгап, еимҽеимаркуаз, нас цәгьала даҟан, дырган, уа дышьҭан абольница, нас уа икәшеит, егьит, аха Даур Гәыргәлиараагьы Чагәаа ауаа абольница аҟны аус руан, убырҭ далыргеит. Нас даналырга ишьапы ӷәӷәаны иҟәаҟәаны, Гәдоуҭаҟа дыргеит. Гәдоуҭатәи арратә госпиталь аҟны иҽанихәышәтә ашьҭахь Баҭал Ӷәынџьиа Шьроматәи ахырхарҭала ижәылоз Шьараҭынаа ргәыԥ далан. Анаҩс ҩаԥхьа мрагыларахьтәи афронт ахь дцоит. Сентиабрски аан аӷба анаауаз дрыцааит уахь. Адесант анаауаз убрахь дрыцааит, адесант анаауаз. И нас абри сентиабрскигьы убри аоперациақәа зегьы дрылахәын, нас Ингәырынӡа убра ҳаннеи, убра ҳаанкылеит. Аибашьра ашьҭахьтәи аамҭа уадаҩ азы аҩбатәи агәыԥ змаз аинвалид Баҭал Ӷәынџьиа Аԥсны атәылахьчара аминистрра аԥшыхәратә усбарҭаҿ дыҟан. Имаҵзуратә уалԥшьақәа наигӡон Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәаа Егры ахықәани Кәыдырҭеи. Изныкымкәа иԥсҭазаара ашәарҭа иҭадыргылахьан аӷацәа. Баҭал Ӷәынџьиа аибашьраан иааирԥшыз агәымшәараз ианашьан Леон иордени егьырҭ арратә ҳамҭақәеи. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата иҟанаҵаз аԥшьгарала аҳҭнықалақь ахақәиҭра ашҭа иахьаҵанакуа ауааԥсыра знысуа амҩаду аҿы аплиткақәа рышьҭаҵара рнапы аларкит. Аамҭа кьаҿк иалагӡан, 750 метр ԥшьыркца иахьаҵанакуа аусурақәа нагӡан. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ахәаахәҭра аглыхратә палата 2015 шықәсазы ахахьы иагеит Аҟәа ахақәиҭра ашҭа ахылаԥшреи арыцқьареи атәарҭа ҭыԥқәа рыҟаҵареи, иара убас уи акәша-мыкәша афымца лашарала аиқәыршәара. Хықәкысгьы ирыман аиааира ду амш 25 шықәса ахыҵразы аусурақәа зегьы рхыркәшара. Ахақәиҭра апарк ҳәа захьӡу агәыҳалалратә фонд еиҿкаан ахәаахәҭра аглыхратә палатаҿы. Апалата ахаҭарнакцәа имҩаԥырго аусурақәа ирыбзоураны апарк ахаҿра аԥсахуа иалагеит. Аусура хацыркын апарк арыцқьарала, анаҩс уи ахәҭак аҿы ахаҳә ықәҵан. Афонд аиҳабы Инал Абыхәба иҳәоит, ахақәиҭра ашҭа зегьы шеицаҳзеиԥшу. Алшара змоу рҟынтә афинанс цхыраара аҟаҵара аныҟала, ҳхықәкы наҳагӡоит, иҳәеит иара. Уажәазы афонд амч зықәхо Владислав Арӡынба имҩаду азааигәара иҟоу апарк аҿы 750 метра ԥшьыркца аплитка ақәҵара ауп. Анаҩс аԥара ахьырзымхо иахҟьаны аусурақәа аанкылахоит. Ҩаԥхьа ахақәиҭра ашҭа згәы зыбылуа, иара убасгьы ҳдиаспора рхаҭарнакцәа, абизнесуаа, аҳҭнықалақь ауааԥсыра уҳәа изларылшо ала ацхыраара ҟарҵаанӡа. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ииуль 23 рҽны Аҟәа еиҿкаахоит агәыҳалалратә ҵакы змоу аицлабра аиԥхныҩларазы. Убри инамадан Аҟәа анапхгара адырра ҟарҵоит асабшеи амҽышеи 7 сааҭки 30 минуҭи инаркны 14-нӡа Сергеи Багаԥшь ихьыӡ зху ашҭахь уназго амҩаду шаркхо азы. Иара убасгьы иахьеиԥхныҩло ауаа знысуа амҩақәагьы аркхоит. Амҽышаҽны убасгьы аресторан Деми акаҳуажәырҭа Пингвини рышҟа уназго автомашьынақәа рымҩа аркхоит. 20 сааҭ рзы ахәылбыҽха Аҟәа анапхгара ауааԥсыреи асасцәеи ааԥхьара рырҭоит Самсон Ҷанба ихьыӡ зху адраматә театр ахыбра аҿаԥхьа имҩаԥгахо аконцерт ашҟа. Уи рхы аладырхәуеит ансамбль Каданси Калугатәи аоркестри. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, иахьа хәаашоуп, ҳаԥхьа ишьҭоуп иԥшьара мшык, асабша мҽыша, амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалам. Лассы-лассы аԥсҭҳәақәа хылалоит, ҭыԥқәак аҿы ақәалеира алшоит, анаҩс еилгоит. Аҳауа ԥхара ҽынла 30 градус рҟынӡа иҳаракхоит, ҿырԥшылатәи аҳауа ацәаакыра ақәнагацәа иҟоуп. Аԥсшьара мшқәа раан аԥша аласра изадахоит, секундкала аласра 3-5 метр, 7 метрк рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа уахынла 20, ҽынла 24 градус, Ԥсҳәы уахынла 19, ҽынла 15 градус рҟынӡа, Лаҭа уахынла 21, ҽынла 25 градус. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 20, ҽынла 26 градус, Тҟәарчал уахынла 20, ҽынла 26 градус рҟынӡа, Очамчыра уахынла 21, ҽынла 17 градус, Гәылрыԥшь уахынла 20, ҽынла 28 градус рҟынӡа. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 20, ҽынла 30 градус, Пицунда уахынла 20, ҽынла 30 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиуеит, анаҩс еилгоит, Гәдоуҭа уахынла 21, ҽынла 28 градус, Афон Ҿыц уахынла 20, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 20, ҽынла 30 градус, амшын аӡы аҟәандара 15 градус рҟынӡа, ацәқәырԥара аҳаракыра мчыдоуп. Аԥсшьара мшқәа ирыцзааит агәалаҟазаара бзиа, аманшәалареи, абри ауп иахьазы, абзиараз. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.